Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman keng kekatamung Tegalugan video. At iti, ing ka-268 pamanyubuk. Pag-umpisan ku ne, ditak la mu. Ing mumunan dili, patuloy. Patuloy, ne, ka-Tagalog yan, ne? Balu yang katulid nang mas manayun keng Kapampangan. Sana magwagi ka keng pekibayan mung ligligan, ana kanu. Magwagi, Tegalugan ya. Sulat yu ne mu keng comment section ing isipan yung katulid nang mas manayun keng Kapampangan. Pagnasan kung palagi kang atyu keng masanting a kabilyan, ana kanu, palagi, Tegalugan ya yan. Balu yang katulid nang mas manayun keng Kapampangan. Ini, paligsahan, o kaya paligsaan. Talyang tala Tagalog ing amanu ngeni. E tana wari balu yang katulid nang mas manayun ini keng Kapampangan. Dinatang ing masikan a angin, ana kanu, nya lakwas linagablab ing api, ana kanu. Linagablab, Tegalugan ya. Ing tutuki, e tana wari balu ing katulid na ning panaginip. Ka-Tagalog na ning panaginip, ale? Len me ing anak a ini, taga na namang kamukha neng tatang na, ana kanu. Kamukha, Tegalugan ya. Sulat ye ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan. At ing tauling dili, e na alintana ing malalam a albug, ana kanu, segi pa ne itang anak, ana kanu. Alintana, Tegalugan ya yan. Nanu keng palage yung katulid nang mas manayun keng Kapampangan? Deta namu, dake kaybat yeng inalben, ne? Pane ku sasabian, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, pangapampanganan tala sana. Dakal a salamat, luid tamu ngan.